L'homme. Puisque le poil d'argent pointe ma barbe noire, dans l'ombre je m'assieds enfin et je veux boire, à la fontaine fraîche enfin les bleus roseaux. Puisque le roi sourd et les minces fuseaux ne bourdonneront pas sur mon seuil habité, ouvert au crépuscule en face de l'été, et que nul geste doux et nulle main fidèle défaillera sur mon tombeau l'humble asphodèle, ou la lierre noire dont s'enlace le cype. Puisqu'aucun doigt de femme au trou de ma tunique ne recoudra le fil habillé les diligents, avec les ciseaux d'or ou l'aiguille d'argent, et puisque pour la nuit ma lampe sera vide, le sablier muet et sèche la clepsydre, je veux m'asseoir dans l'ombre, en face de la mer, et suspendre à l'autel, hélas, le glaive clair, dont, jadis, j'ai conduit autant sous la cuirasse que sangle au torse nu le dur cuir qui le lasse, pasteur ensanglanté, le troupeau des vivants. J'ai connu le cri clair des victoires au vent, qui, la semelle rouge et les ailes farouches, soufflaient au clairon d'or l'enflure de leur bouche, et dont le pied pesait aux paupières fermées. Et là du vent tumulte et des fuites d'armées, des bannières gonflant leurs plis sur le ciel noir, des réveils à l'aurore et des haltes au soir, de l'orgueil des vaillants et de la peur des lâches, et des faisceaux sans le profil de la hache. Je suis venu m'asseoir auprès de la fontaine, d'où j'entends résonner dans les blés de la plaine la flûte de bois peint des fauneaux, et vers la grève qui là-bas se courbe de la mer, gronder dans le ciel rose où s'argente la lune, la conque des tritons accroupis sur la dune. Le satyre. Homme, j'entends ta plainte, écoute aussi la mienne. Vois, j'ai reçu des mains de la tritarienne la flûte merveilleuse et le tir sans chanter. La grappe de l'automne et les roses d'été ont mélangé leur fard au bistre de ma joue. Le pampre rouge et vert à mes cornes se noue. Le désir du baiser fit ma bouche lipue. En moi le Dieu qui rit devient bouc et qui pue, et ma bouche s'ébrèche et mon rire s'édente. L'abeille qui bourdonne en la ruche vivante, si j'approche, me pique à son aiguillon d'or. La poursuite m'essouffle et la halte m'endort. Le lierre m'entrave et la branche m'écarte. L'arc se rompt dans ma main sans que la flèche parte, et le tir se brandit, se brise à mon poing là. L'écho qui m'appelait ricane sur mes pas. La dryade s'échappe et la nymphe s'esquive. Le ruisseau vif me raille au rire de l'eau vive, et les oiseaux moqueurs se posent sur mes cornes, et ma flûte s'enroue et siffle des airs mornes, car ses trous sont bouchés et sa tige se fend. Mes deux mains, à tâtons, ne prennent que le vent. Presque aveugle, mes bras, hélas, ne sont plus faits pour étreindre la nymphe au creux des roseaux frais, dormant dans l'eau qui passe ou nue au soleil tiède. Là je viens. Le soir tombe et je m'assieds. Je cède, mon tir c'est plus ardent et ma flûte est plus gaie. Laisse-moi la suspendre en l'ombre, fatigué, près de ton glaive tort qui reste dans la gaine. Laisse-moi boire l'eau de ta douce fontaine, et marchons vers la mer où les tritons divins, qui n'ont jamais connu les viandes et les vins, sur la grève où j'ai mis le flot intarissable,
gonflent leur conque d'or ou dorment sur le sable. Le triton. Homme à la barbe grise et toi, faune aux poils gris, pourquoi donc troublez-vous mon sommeil? Ai-je pris une grappe à ta vigne, un fruit à ton verger? Pourquoi de son repos venez-vous déranger le vieux triton qui dort et que l'âge ankylose, couché près de la mer parmi le sable rose? Laissez-moi. D'autres sont, hélas, ce que nous fûmes, torse nus imbriqués d'écailles et d'écume, bras musculeux au centre de l'eau qui déferle, la branche de corail, la goutte de perle. Jeune comme eux, parmi les grands flots forcenés, j'ai cabré le survivre des dauphins talonnés, et des algues j'ai fait de longs foies et des rennes, et sur la lame j'ai poursuivi les sirènes, émergeant mi-corps, poissonneuse et nue. Mais la vieillesse aussi pour elle est venue, sournoise, qu'elle guette, ou brusque, qu'elle assaille. Le sourire se clôt et la croupe s'écaille. Sa blanche chair se hale aux morsures du vent, l'écume aux cheveux roux mêle des cheveux blancs. Tout meurt, l'homme chancelle et gît. Le dieu trébuche. L'heure, abeille qui sort, rentre guêpe à la ruche. Le satyre s'endort et le triton s'accoude sur le sable où sa main soutient sa tête lourde. Une même marée, un même reflux emporte ceux qui sont vers ceux qui ne sont plus, et le même destin qu'ils subissent délie le Dieu qui l'a créé de l'homme qui l'oublie. Le rire en pleurs sanglote et la voix se lamente, et la sirène morte et la vague vivante qui se gonfle en poitrine et s'échevèle en crin, et d'autres reverront les prestiges marins. Car maintenant j'écoute encore sur le rivage sa voix âpre et stridente en les houles du large venir avec le vent et les parfums du soir. Pour ne plus l'entendre, en mon vieux désespoir, qui m'a fixé perclus sur la grève déserte, dans ma conque au coltan de nacre rose et verte, je souffle éperdument pour étourdir en moi l'intérieur écho de l'éternelle voix.